mangat tapasèe, teuôt mangat bak tajak, kieng mangat bak taduek, maka dueklah, jaklah, deungoelah, kalonlah sesuatu nyang manfaat tapuwoe u akhirat. Tanyoe lucu lam gampông uroe nyoe. Pajan meuyum geupunyueng trang. Peugah A lôn deungoe B, geukheun reumbang meudeungoe reumbong. Teugeukheun lé gurèe bambang sang-sang bambong. Meunyoe meunan malèe lôn jak beuet, Allah geupunyueng lôn ka klo. Pajan meuyum trang watèe ka klo. Yoh uroe nyoe mantong trang-trang geupunyueng tapeuklo-klo droe. Na ituah lada nyoe ureueng peuklo-klo droe? Hana. Contoh, pengumuman. Malam nyoe na pengajian, Abi ka trok. Lôn tanyong, na ideungoe pengumuman nyan lé ureueng gampông? Na, na ijak? Ha, keunyang klo. Nyang sakét kon nyan, meunyoe bak pengumuman jak beuet hana gèt deuh geudeungoe. Meunyoe bak su azan hana gèt deuh geudeungoe. Bak pengumuman cok bantuan, beumeungom-ngom trang lam punyueng. Meuseu Pak Geuchik sakét igoe kumong mieng siblah. Oh, Wan. Deungoe, Wan, Wan. Nyang geubeudôh sampoe rumoh geujak, hai, peue peugah na sah. Ho meubuah sang ureueng meuninggai kon. Meunyoe meuninggai rajiun ujong nyoe wan ujong. Trang geuh, tapi ka ureueng tuha lada, ureueng gampông lôn idéh. Bèk ilèe Pang Wa ngon Lôn Putu na meusambong. Ah, berarti saban cit berarti. Ya, meunyoe meunan, syukuri nikmat sehat nyang neujok oleh Allah. Kemudian seulaweuet meutangke deungon saleuem. Saban sehari tameulakèe tameugadèe bak Allah, agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari kegelapannya, gelapnya jahiliyah, kepada saboh keterangan nyang terang peunoh deungon akhlakul karimah lam bingkai agama nyang mulia, yakni Islamiyah. Salam ma'as salam pula kepada al sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah lé Allah selaku lampu lam kehidupan umat. Mak, ayah, bak malam nyoe na neusadari atawa hana? Dalam 2 tahun terakhir, ulama Aceh bertubi-tubi silih berganti neucok pulang lé Allah. Buleuen 4 2024 Abu Muhammad Amin Keumala. Lewat sibuleuen, buleuen 5 neucok Walid Husaini Seulimeum. Itamong buleuen 8 neucok Ayah Sop di Jeunieb. Itamong buleuen 9 neucok Abu di Langkawi. Hana treb lheueh nyan itamong lam buleuen Safar salah lôn. Neucok Abu di Kuta poh 5 suboh. Meulheueng padum jeuem poh 10 beungoh neucok Abah Asnawi Lamno. Meunurot lôn hitong-hitong, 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 dari buleuen 4 2024 sampai malam nyoe 2025, sekitar 26 droe ulama Aceh neucok pulang lé Allah. Nyang ban-ban nyoe ulama di Aceh Timu, di Arakendoe, Walidi Dami. Beliau ulama di Arakendoe, alumni Lamno, murid beliau senior pendakwah di Aceh, itulah Teungku Asnawi Arakendoe. Dan sidroe treuk Teungku Masyhur Wahroni Panton Labu. Meunyoe meunan, ikheun lé ureueng, ureueng nyang kheun nyan ureueng awam. Pakiban bèk meuninggai teuma gurèe ka trok ajai. Pakiban bèk meuninggai ulama tanyoe ka abéh tuha-tuha. Pakiban bèk meuninggai nak meugantoe generasi. Nyang iya lôn kon ka haba ureueng bangai nyan. Tutoe Rasulullah, "Min asyratis sa'ah ayyurfa'al ilma wa yasbutal jahla." Seubahagian syarat neupeukiamat donya lé Allah, neuangkat ileumèe Allah, neuteutapkan keubodohan. Mantong meucawa ulèe, neukiban surah geuangkat ileumèe. "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Allah hana geucok iéleumé lam donya seucara intiza'. Seureuntak sigoe cok siuroe crut yue abéh mandum, tidak. Lakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Teutapi Allah neucok iéleumé lam donya deungon neucok pulang além ulama. Hatta la yabqal alim, hingga hana lé meusidroe tinggai ureuëng, watée hana lé ulama meusidroe, tinggailah juhala-juhala, orang-orang bodoh. Akhirnya merekalah yang kita angkat jadi panutan, merekalah yang kita angkat jadi tempat murajaah. Karena mereka jahil, mereka bodoh, akhirnya beudôh tanyoe fasu'ilu, jak teumanyong bak ureuëng bangai nyan. Fa aftu bi ghairi ilmi. Mereka memfatwa tanpa ilmu. Watée geupeuteubiet huköm lé si juhala nyang hana iéleumé, maka ifatwa tanpa tahu agama, maka fa aftu bi ghairi ilmi, ifatwa tanpa iéleumé, fa dhallu wa adhallu, sesat yang menyesatkan. Nyoe uroe nyoe ka teujadi bacut-bacut. Seumaken le ulama Aceh meuninggai, seumaken nampak keujahilan keupada umat. Seumaken beuhe imaksiet, seumaken hana malée lé ureuëng lam donya uroe nyoe deungon neucoknya ulama. Cuman kadang-kadang hana deuh bak droeneuh, kareuna neungieng ngon mata ulée, kon ngon mata até. Nak neungieng agama uroe nyoe ngon mata até, ngon iman neuh, roh neuklik neuh, roh ié mata neuh, kondisi agama uroe nyoe. Man kareuna neungieng ngon mata tangkorak, jadi biasa-biasa aja. Lagée droeneuh udeb, andai kata neulhôh ngon agama, han teujeuet peubuet sapeue. Keuneuk sôk bajée dong bak ceureumen, "Ya Allah, meunurot lôn lagak bajée lôn nyoe, ya Allah, meunurot Droe na gét, ya Allah. Ya Allah, nyoe lagée nyoe péng kubuta-buta lagée nyoe, ya Allah, meunurot lôn ka paih, agama Droe na paih, ya Allah." Maka lam udeb lhôh ngon mata agama, bék ngon mata tangkorak. Na jeulaih? Na jeulaih? Ha, maka oleh karena demikian, lôn mohon malam nyoe, yoh mantong na gurée-gurée sajan, neujak tueng iéleumé bak gurée nyan, nan deungoe. Hai, nan turi ulama lé. Turi, soe? Hai, ka keu ulama. Beudeungoe lôn peuturi. Bék neupiké neuh ulama, asai ka meujanggot ulama mandum droeneuh. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, ulama punya sorban. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, ulama punya jubah. Oh, teungku beumeujanggôt ulama, kaméng bhok pih meujanggot. Beumeusurban awak Banggali, icang-cang manok ipasai surban ipakée. Beumeujubah i Arab Saudi awak mukat-mukat kaméng jubah ipakée. Hana patéh jijak u Arab. Neujak umrah ataupun neujak u haji. Na sesuatu nyang mafsadah bak haji, mafsadah bak umrah kadang-kadang payah sie dam. Neujak bloe kaméng untuk tempé tajih, nyang mukat kaméng nyan jubah ipakée. Jubah putéh, reudak mirah icok ulée. Nyan meunyo hana paih-paih, roh neucom jaroe neubalek-balek. Muah, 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 muah. Syekh, syekh, syekh. Pane syekh kan syok, eh? Keujeuet gurée lakée meu'ah. Beda mi di Arab ngon di Aceh. Di Arab awak meukat kaméng hi teungku. Di Aceh teungku hi ureuëng meukat kaméng. Keujeuet lakée meu'ah, nyan na gurée-gurée nyoe beurapi bacut bék meuroh that. Nak na janggot beulagak bék meusipreuk lagée peudai trieng meunan. Kai jakrong murah, bajée murah, beurapi tapakée. Dan droeneuh nyang jeuet keu umi-umi kamoe, neusetel bacut. Jadi gurée dan jak jalan sang peue gurée beukueh lapéh warna-warni bajée. Hai, han jeuet keu masalah, tapi bék meuroh, beurapi. Nan deungoe, ya. Oh, ka hana kumieh beuna janggot, hana janggot beuna kumieh. Teungku lôn ka hana kupeutimôh janggot, pakon i Sabang sineuk, i Maroke sineuk kupeutimôh hari. Ha, keujeuet ka hana kumieh nak, kana ureuëng agam hana sapeue na tabeue tahi. Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tansira. Nyang kon hadih nyan. Ureuëng agam hana kumieh lagée kuah hana sira, tabeue, tabeue jui. Bukai lé, kubu ureuëng keunan lakée meu'ah gurée. Meunyoe meunan, ulama adalah ureuëng nyang peubleuet mata taturi keubeunaran, taturi keubati. Ulama adalah tukang peurunoe tanyoe, gurée tanyoe. Beureukat na gobnyan tatong ibadat, beureukat na gobnyan tatong seumbahyang, taturi halal haram, kita paham tentang ibadah. Beureukat adanya guru, maka gurumu itu maka bék teunak-teunak ulama. Na deungoe? Hai, na deungoe? Na beungéh-beungéh keu teungku gampông nyoe. Bit. Sa ucong. Beungéh teungku kon cok barang jak lét, kon cok batée tacruk. Óh geupeugét majlis taklim na tom tajak. Nah, peunoh-peunoh meulasah, ulak-ulak, u luwa meulasah, lam meulasah soe. Ya, bék beungéh-beungéh keu teungku na deungoe mi. Ai, dak teungku na salah cit. Teungku ka manusia cit. Peue ban jeuet keu teungku hana salah-salah lé. Nyoe na salah teungku sibeue hana deuh meupak-pak pih. Lagée aneuk udeb mini-mini dah miet. An eu ngon awet nyoe na sidroe dua gurée oknum-oknum nyang kasus pulang kasus pulang. Jak eu bak TikTok. Oh, mapui. Ya Allah, sang-sang teukeum nan lé maté mai hana jalan cok teungku lé. Kadang-kadang lam gampông weueh mak geukheun ku imum macam nak. Ku imum teulat geujak u meulasah bacut tua meudekat ku imum. Pike droeneuh ku imum seb ngon gaji dan imum nyan na. 1 juta 3 buleuen jok. Ék seb pajoh bu aneuk saboh Chevrolet. Andai nyang ku. Nyang keujeuet, piôh sahoe na maklum bak na kheun-kheun malah ku imum gampông droe geuh akai. Meunyoe keu imum piôh. Blak meuninggai mak nyan teungku, lôn lam blang deh. Peue mak lôn meuninggai, seuôt ju mak droe meuninggai pur sangke. Ka meunan teungku nak seumanoe jeunazah ka seumanoe keudroe keuh. Lôn hana kuat beuet ngon bangai ju. Kon teungku beudroe seumanoe, oh, jeuet lôn seumanoe lôn 500 ribée bayeue. Mamahai that goe kaba watée sumir nak pri. Ya, ya, sang ho na gurée pada peugah kelompok teungku lagée nyan na geutanyoe. Ya, hai teuh teunak teungku meulungkop-lungkop teunak. Nyang meusé malam nyoe na peunonton nan bak tazkirah trok 3 ribée peunonton na 2 ribée. Peue ka paih mandum hana ku. Taeu malam nyan Ustaz Nedi pidato. 3 ribée leubeh peunonton. Tiep kali lôn komentar, meuara katée mandum komentar. Ya, malam nyan cerah beukah hana urusan. Nyang ku, hai hana mandum, Arab mandum. Ék mungken taikuti man 3 ribée droe cara bak beulagée ulée 3 ribée droe nyan. Ék paih. Anu, macam i komen. Teungku dakwah lagée ka buta lah. Ék kah ureueng kée. Nyang ku, ipike jih 2 jeuem nyan kiban lé tapeugah haba 2 jeuem nyan. Nyoe malam nyoe lôn peuingat bak droeneuh beuh. Lôn mak lôn teurjun dakwah 2015 nyoe 2025, 10 thon. Thon 2021. Neudeungoe beugét. Lôn dakwah di Kota Fajar. Malam lôn dakwah singoh beungoh bak teumpat lôn dakwah nyan Abu Langkawe almarhum, Allahumma ghfir lahu. Keu malam singoh jih lôn kosong. Lôn jak peungon Abu di Langkawe u Kota Bahagia, rak trok Bakongan. Trok bak teumpat nyan poh 8 geukheun lé Abu bak pimpinan dayah nyan, "Na taturi teungku nyoe keu lôn geutanyoe?" "Hana, Abu, nyoe keu nyoe Teungku Syukurullah nyang dakwah-dakwah di Pidie Jaya." "Oh, nyoe," geupeugah lé gobnyan, "beda hi lah HP ngon asli." Lôn pura-pura hana deungoe ju kan. Ha, meunyoe meunan kheun lé Abu, bah lôn piôh hék lôn geupidato gobnyan. Lôn pidato lôn sijeuem, poh 9 keu poh 10, poh 10 geuék Abu. Watée woe lôn dong lam moto lôn peugah haba ngon Abu, "Abu, nan deungoe ceuramah lôn bunoe sijeuem, wét-wét meusaboh nyan. Na lagu, na lucu, kiban meunurot droeneuh Abu, teuingat that lôn bahasa Abu. Tanyoe dakwah nyoe lagée ureuëng bi bu keu ureuëng. Han teuôt bu tok nyang kuah ngon keureupuk. Tamita kuah, tamita keureupuk keupeue nak teuôt bu, tapi geupeuingat lé Abu beuh, bék le that kuah tan bu. Maknanya bék le cu tok-tok tan asoe." Nyang meusé malam nyoe tapeusaleh-saleh droe tapeugah haba nyoe tinggai tembok. Jamaah sekalian, lé geutanyoe. Insya Allah, kubleuek mata kée, kabeh ureuëng woe. Maka para-para komentar, hati-hati anda dalam berkomentar. Kakheun-kakheun laju peugalak hana meusalah. Tadeungoe komentar kadang-kadang, wah, teupuam, pum, puam, nyan teungku ayam tadeungoe pih. Mak jih sampai habéh deungoe dakwah lôn. Baiklah. Lé pakon barah panas malam nyoe. Bukan lé. Wah, bak meunyoe meunan mak hak muliakan alim paléh-paléh uleue beunteueng. Bak meukaleueng han dilanggang, paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhe kheun, dijeuet Geukaleueng dum ulama. Mungken nyan ka neubi jéh ureuëng bak ié leubeueng asai mula aneuëk ba. Titik-titik. Asai mula. Nyang dua neuboh keudroe, peue aneuëk batée, peue aneuëk bakoh. Nyan kata-kata takzim hormatan yang sangat lambung. Ukeue terhormat segenap alim ulama, guru-guru kita. Umumnya di Langgien, khususnya di Tualada. Abu, Abi, Abiya, Abati, Walid, Walidi, Abah, Tu, Ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na lam gampông Tualada sekitarnya. Penghormatan takzim ukeue terhormat Abi Imum Syik Masjid, ukeue terhormat Teungku Keuchik nyang hana treb lé melambaikan tangan, habéh jabatan mantong lôn. Kemudian, penghormatan takzim Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, sampai bendahara, dan dikri na undangan para pak mukim, unsur muspika, polsek, danramil, camat, dan sebagainya. Juga penghormatan takzim kepada banbandum jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, penghormatan takzim kepada MC bak malam yang mulia nyoe, Pon Bek. Ya, asai ka deuh gobnyan tika seumangat. Ngon su gobnyan mantong glah thon. Ya. Kemudian penghormatan takzim kepada operator sound syiar, Bang Mahdi Pasilo, juga penghormatan takzim bandum jajaran KPA, PA, Panglima Sagoe, komandan-komandan, juga penghormatan takzim kepada penyiar live TikTok Tazkirah dan seluruh penonton nyang na bak Tazkirah, mungkin ka siribée leubeh. Tanyoe watée lôn na ék lôn keu 800 sekian. Dan juga penghormatan takzim banbandum jamaah nyang lôn tuan peumulia, umi ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Alhamdulillah, malam nyoe kursi ka na, teukeudi lôn duek bék neukheun-kheun sapeue. Pertama, kursi pri, igob imita kursi habéh péng 500 juta, habéh péng 100 juta, bagi jakrong meusaboh nyan, kursi tameurumpok, lakée jakrong pulang. Jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, geutanyoe malam nyoe dakwah lam rangka memperingati Maulidur Rasul. Meuceukat teuntang Maulid Nabi, khanduri Maulid adalah khanduri syukur nikmat. Putra nikmat, nikmat lahir Muhammad rahmatan lil ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat, kayée batée merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad, maka tanyoe sangat pantas, sangat wajar takhanduri maulud keu Nabi. Kenapa? Karena Nabi luar biasa geusayang kepada tanyoe. Hana nabi nyang sayang keu umat seulaén Nabi Muhammad, luar biasa. Maka tamaulud uroe nyoe karena unsur cinta kepada Nabi Muhammad. Meunyoe kon cinta tatem khanduri maulud. Neuseuôt bék bangai gob tanyoe. Meunyoe kon cinta tatem khanduri maulid, karena cinta kita mau berkorban, reubah manok, reubah iték. Dumpeue pak bak dapu, pak lam geurupoh demi cinta kepada Nabi Muhammad, maka kheun ureuëng cinta itu buta. Siapapun, siapapun penghalangnya kita lalui apa yang cinta. Bék ilée Nabi Muhammad usia berdoa. Tanyoe uroe nyoe mak ngon yah talawan demi calon lakoe teuh. Geukheun lé mak nyan, "Bék jih, meunyoe ngon jih lôn hana ridha aku." Hana peue mak hana ridha, neupeunikah mantong ka jeuet. Lôn mak han jeuet lé beubalik até lôn keu laén, kareuna bulat cinta lôn keu gobnyan. Gobnyan nyan soe ho milée keudeh. Geukheun lé mak bék ngon jih neuk jih agam beu, "Umak, uang bukan segala-galanya, Mak. Yang penting cinta." Pajoh di jinja. Bèk neuk, hana peue ka pajoh, hana peue mak. Ilôn hana payah le-le that pajoh. Asai ka glah-glah pajoh kamoe dua. Lheueh meukawen pajoh glah-glah. Lôn cinta mati, dua boh aneuk mati cinta. Mak talawan demi orang yang kita cinta, apalagi ada kelompok-kelompok di Aceh yang mengharamkan maulid, yang membid'ahkan maulid, tetap kita lawan mereka demi Nabi Muhammad. Nan deungoe? Nan deungoe? Tamulod karena cinta kena. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Keu soe cinta? Oh, pikir keu lôn. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Teupeuriksa kon hanjeuet maulid, tapi kriet bak nèk tui kon. Nyoe pih han turi kriet, bèk han turi kriet. Droeneuh keu gob kriet, daripada sa droeneuh kriet cit padahai. Kriet dua boh ibarat. Na kalimat kriet bakhil, na kalimat kriet syuh. Bèk Nabi Ayub di ucong lôn kalon mantong. Meuseu lôn malam nyoe tinggai lidah ngon até nyoe ureueng. Nyoe ureueng. Meudum droeneuh meuulat hamé kalon lé ureueng luwat gob, apalagi bak Nabi cocok. Ha, maka bèk lé peugah-peugah Nabi meuulat. Bèk peugah-peugah lé Nabi Ayub, kiban teungku sakét Nabi Ayub tersebut lam tafsir-tafsir, sakét Nabi Ayub gatai lam asoe iyup kulét. Abéh, mana gatai? Gatai lam asoe iyup, hana pat garo gatai lam asoe, hana pat garo. Nyan, meunan keuh Nabi geutanyoe cit. Nabi geutanyoe Muhammad kon sakét nadak, cuma sekadar demam dan meriang. Tapi Nabi mantong ék geujak jamaah, Nabi mantong ék geujak seumayang jamaah u meulasah, u meuseujid. Tetapi nyang brat sakét Nabi, bak uroe Isnin, 12 Rabiul Awal, uroe keuneuk wafeuet Nabi. Bak watèe suboh, lheueh na azan lé Bilal bin Rabah, geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh u meuseujid?" Neuplueng Bilal bagah-bagah neujak bak rumoh Nabi. Óh watèe teubuka pintoe rumoh Nabi, neukalon teuk lé Bilal, Nabi ka teuéh leumoh that-that. Peue neukheun Nabi? "Bilal, riwang lé gata u meuseujid, peugah amanah lôn siat bak Abu Bakar, yue dong imum suboh nyoe, geulantoe lôn bak Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal, lôn leumoh that Bilal." Neuplueng Bilal bagah-bagah keudéh u meuseujid, neujak peugah bak Abu Bakar untuk jadi imam suboh. Watèe geuteupeue lé Abu Bakar Nabi sakét, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Nyan keuh inan, watèe Abu Bakar ka pingsan meukaru lam meuseujid. Watèe karu, deuh deungoe su bak rumoh Nabi, akhirnya Nabi lam sakét neubeudôh untuk jak peuseulamat jamaah seumayang su. Neubeudôh Nabi, neumat lé dua sahabat, oleh Ali dan Fadal. Trok Nabi u meuseujid, lheueh Nabi neudong imum, neubalek keu ucong sahabat. Peue neukheun Nabi? "Wahai sahabat-sahabat lôn sekalian, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe uroe Isnin 12 Rabiul Awal bertepatan ngon uroe lahé ulôn. Dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata banmandum untuk selama-lama-lamanya." Inan keuh teuklik mandum, hana soe nak bendung ie mata sahabat meubrok-brok, meubrok-brok, brok. Maka Nabi neupuwoe u rumoh, tiba-tiba lam watèe duha, tarok lah poh 9, poh 10, tarok lah poh 9, poh 10. Trok jamé. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Nabi saleuem. Neukheun bak Fatimah, "Fatimah, tabuka neuk pintoe siat na jamé ayah ka trok." Neuplueng Fatimah bagah-bagah neujak buka pintoe. Kutika Fatimah neubuka pintoe, neukalon jamé teudong ikeue rumoh nyan, hana geuturi lé Fatimah, hantom pernah geukalon barokon. Bak watèe nyan keuh meutot-tot tuboh Fatimah. Meukhot-khot tuboh Fatimah, sang-sang rui bulèe, sang-sang leukang asoe bak tuleueng. Dubnan ya Fatimah, geukuk dalam, "Ayah! Han lôn tujok yue tamong ayah, hana lôn turi ayah, ya lôn ayah, teumakot lôn ayah." Neukheun lé Nabi, "Aneuk, bèk gata teumakot keu jamé nyan neuk. Barangkaho gata jak, barangkapat gata duek, barangkaho gata plueng neuk, di akhé keuhidupan gata meurumpok ngon jamé nyan. Jamé nyan neuk nyang memisahkan kehidupan kita dengan dunia. Jamé nyan neuk nyang peupisah udeb ayah ngon gata. Dialah malaikat Izrail. Inan keuh geuklik Fatimah meukrie-krie raya. Ayah, paki ayah minyak ayah hana lé, paki lôn nyoe, paki agama nyoe. Neukheun lé Nabi, "Aneuk lôn Fatimah, bék gata gundah, bék gata geulisah neuk. Ramadan nyang akan datang gata meusapat ngon ayah." Rupanya, wafeuet Fatimah hana treb lheueh wafeuet Rasulullah, berselisih 7 buleuen. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, Ramadan wafeuet Tuan Fatimah. Nyang keuneuk peugah beutra, geutamong malaikat Izrail, geuduek lah bak ulée Rasulullah. Ya, geuduek. Geuduek lah bak ulée Rasulullah. Watée ka geuduek bak ulée Rasul, bak ulée timang neuduek Izrail, blah wie neuduek Jibril, blah uneuen. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, pakon gata taklik Muhammad? Pakon gata taklik Muhammad? Peu kheueh gata Muhammad han tatem meupisah ngon donya nyoe? Peu kheueh gata Muhammad mantong cinta keu donya nyang fana nyoe?" Bak watée nyan geutanyong geuseuôt lé Nabi tanyoe, "Jibril, ie mata lôn ro Jibril kon ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril kon ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Tapi Jibril, ie mata lôn ro, ie mata meupisah deungon umat." Maka geulakée idin lé Izrail, "Muhammad, peu kheueh na idin bak gata Muhammad? Lôn hadir ateueh peurintah Allah jak jemput gata. Peu kheueh na idin Muhammad?" Neuseuôt lé Nabi tanyoe, "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu idin." Nyan, mi. Aduen. Tanda Muhammad makhluk spesial. Izrail tika nyan tugaih, tapi payah geulakée idin bak Nabi Muhammad. Meuseu geujak u tuwah lada geulakée idin, ék na idin. Trok meuseu neuwoe siat teuk na malek moe keu rumoh neuh. Hai, Po Insyah. Sawa droe neuh. Lôn Izrail. Kubuet neuh. Peurintah lé Allah geuyue cok nyawöng gata, peue na idin. Bék ilée lôn, lôn na sinyak saboh teuk gohlom peukawen. Aci jak u rumoh blaih nan. Nyan siban puléh seutrok iba ureuëng mantong. Jak keunan ju. Trok blaih nan kiban na idin, odu bék lôn malaikat cit ban puléh ku mantong. Saboh teuk jak ka pakèk pimpoh, ya beuladeh jak. Meunyoe nyan geulakée idin mat nyoe tuwah lada han neupot ré nyawöng malaikat. Maka geukheun lé Nabi tanyoe, na idin rayeuk idin silakan. Tapi geukheun lé Nabi tanyoe, "Izrail, paki umat lôn watée lôn ka hana lé." Inan kheueh geuseuôt malaikat Izrail, "Wahai Muhammad, tak usah kau hiraukan umatmu Muhammad. Umat-umat yang dahulu tidak boleh menempati syurga sebelum umatmu masuk syurga." Inan terseunyum Nabi. Maka geulakée idin Izrail geucabut roh Nabi, nyawöng Nabi rot ubon u ubon. Dari ujong gaki geupeuék nyawöng bak tumét, bak tumét geupeuék bak teuôt, bak teuôt geupeuék bak keuieng. Watée nyawöng Nabi timang ngon pusat Nabi, iteubiet su lam teunggorokan Nabi. Peue neukheun Nabi? "Izrail, tapiôh siat sakét that tuboh lôn." Neuseuôt lé Izrail, "Wahai Muhammad, keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh gata ka neupinah lé Allah. Bayangkan mak lôn, bayangkan aduen lôn, dum ka geupinah sakét sukreut maut, tapi mantong geurasa sakét lé Rasulullah." Nabi Muhammad jaminan, Nabi Muhammad terpelihara bak dau, tapi beliau mengatakan sakitnya sakratul maut. Paki kheueh tanyoe tuwah lada nyoe, bukan jaminan syurga, malah kita ahli dosa. Jawabannya leubeh, leubeh, leubeh lom tarasa. Maka Nabi neumeudoa, "Ya Allah, neubi ubena sukreut maut, sakét maut nyang na bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah, bah lôn nyang rasa, ya Allah, bék irasa lé umat lôn." Mi, Nabi keuneuk teusut nyawöng neuh, ka bak pusat nyawöng neuh, mantong neumeudoa keu umat. Inilah bukti cinta Nabi keupada tanyoe. Maka tanyoe jok keu umat Nabi bék ulok-ulok. Beusayang keu Rasulullah, maka sangat pantas, sangat wajar takhanduri maulud. Kenapa? Nabi luar biasa mencintai. Maka malam nyoe ureuëng gampông Tuah Lada na cinta keu Nabi. Na cinta keu Nabi. Perbanyakkan selawat keu Nabi, nan deungoe peue hana? Hai, su hana payah bloe tadi. Nafah hana payah sewa. Teuhah babah teubiet su, bèk beu-o. 1000 goe nyan hana le, muah le 1000 goe, kok jai. Hai. Lheueh seumayang 200, limong boh watèe 1000, boh bèk lé. Umi, ubena ibadah lam Quran soe yue? Ka na meusoe. Udah. Ibadah, ubena ibadah soe yue? Allah nyang peurintah sembahyang, Allah nyang peurintah puasa, Allah nyang peurintah boh jakeuet, Allah nyang peurintah jak haji. Nyoe bukon? Teuma Allah na geuseumayang? Soe keunan? Kabeh geunoe keunan. Allah na geuseumayang? Hana. Allah na geupuasa? Hana. Allah na geuboh zakeuet? Allah na geujak haji? Nyan mandum ayat teuntang salat, ayat teuntang zakat, ayat teuntang haji, ayat teuntang puasa, mandum ata neuyue lé Allah, tapi Allah hana neukeureuja. Berbicara selawat, awai Allah peubuet barô geuyue. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Peue tanda mulia hebat Nabi Muhammad? Itanyoe nyang jeuet keu umat Muhammad hana sadar jeuet keu umat Muhammad. Nabi Adam geupeuamphon desya beureukat Nabi Muhammad. Nabi Adam awai dilée dalam neupajoh boh khuldi ngon Hawa, teubiet u geusujut Adam ratusan taon, geuistighfar Adam ratusan taon, tapi desya Adam hana geupeuamphon lé Allah. Lôn na peutanyaan malam nyoe saboh. Meunyoe jeuet tanyong, meunyoe jeuet neujaweueb, lôn bi hadiah. Hadiah hana peugah. Tapeugah aju. Hadiah bi 100.000, potong pajak 120. Bagaimana istighfar Nabi Adam? Allahumma lakatum. Mubuet. Iluwa kiban istighfar Nabi Adam? Ha, meukeue. Hana nyoe? Pertanyaan nombor 2. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi, bék lôn teusiksa batén, meuharab adék dampingi, cureh bék tacureh, sakét até ini. Soe kheun lagu nyan? Nyang pat ngon boh u nyoe kuteuruak. Istighfar Nabi Adam lagée doa gurée meulasah sabe, "Rabbana zalamna anfusana wa illam wa tarhamna." Nyan peureuseh ka lagée linto barô jak meunikah ka wakét. Geukheun lé Pak Wakét, "Soe nan linto barô?" "Ferry Gunawan." Na jak beuet, alhamdulillah. Na jak beuet gampông Mangku Daud. Na seumayang, oh, wajéb seumayang, ureuëng Islam. Ah, buka. Meunyoe na seumayang, lôn nak tanyong. Jeuet, silahkan. Aci kheun sigoe doa iftitah. Pura, pura, oke, oke. Iftitah. Iftitah belek kiban phon rah. Allah Akbar kabira. Oh, sampai habéh jih aku. Na lagée hana punya keu nyoe contoh tak nyawa. Banda keu Rabbana, oh, zalamna anfusana ko. Ah, meunan cit lagée jeuet umi. Itu istighfar Nabi, tapi Nabi Adam hana geupeuamphon desya lé Allah. Pajan Pakon ureuëng beuhe korupsi, pakon ureuëng beuhe sogok menyogok, pakon ureuëng beuhe meukat sabé, pakon ureuëng beuhe peungeut gob, pakon ureuëng beuhe geumulonte. Geuteupeue nyan desya hana deuh lé neuraka. Pakon? Hadih Nabi, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia geutôb até lé Allah untuk nanggroe Tateupeue desya, tapi hana deuh lé neuraka nyan. Hana deuh lé apui neuraka nyan, han deuh. Pakon geutôb lé Allah keu jeuet geutôb? Kareuna lam ulée tanyoe heuet contoh, sidroe ureuëng hawa lôn beujeuet keu dewan, beugeurumpok duek kursi parlemen, uang dimainkan. Lôn hawa beukaya raya, lôn pakèk moto Rubicon, Land Cruiser. Beuleu péng langkéh lôn rumoh lhèe tingkat, i gampông nyoe bukon keu lôn abang da. HP paleng ubit Samsung S25 Ultra, atau HP Z Phone lagèe keulokai dua pintoe. Rukok lhèe go limong. Hawa teuh beumeunan, maka hana mustahil roh tameukat sabé. Ka kaya teuh. Lôn hawa, lôn beuleu beulanja, roh mukat-mukat droe. Keujadian Bunda Eliza nyang geudrop di Banda Aceh, peureté mahasiswi-mahasiswi nyang keujadian ban baroesa. Alasan pakon, lôn hana péng Bunda, lôn hawa keu HP iPhone 16, atai teubiet baroesa. Rupanya untuk nak na péng bloe iPhone 16, payah peubloe iPhone nyang kana ilèe. Pahai teupeue zina nyan desya, pakon rhot keunan geutôb lé Allah Taala, pakon? Kana lam ulèe ha, han mustahil. Maka teujawab malam nyoe, pakon ureueng meucu-meucu, pakon geukorupsi, nyoe kheueh gara-gara. Bak sayang that keu peurumoh. Woe u rumoh ikheun inong, "Papa, ya Mama, Papa di kantor kan bidang keuangan, Pa. Ya, Ma. Kenapa sih Papa nggak ambil uangnya sikit aja? Mama nggak mau lagi naik Avanza, capek kali ambil Avanza. Kalau ada urut itu gerdak-gerduk, gerdak-gerduk kayak gitu. Mama maunya kan HRV pakai sunroof. Ma, Papa kan nggak ada uang, ambil aja dikit kantor. Kali Papa demi burung tujuh nyan kacok péng kantô." Thon ukeue teuseret kasus KPK, gara-gara peuturot donya. Keujeuet meujadi. Nyang keudua geutamah lom lé Nabi, "Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyal qalba." Memikirkan akhirat geubri hikmah lé Allah, geupeuudeb até nyang ka. Toh kheun manoe. Até nyang ka maté. Toh contoh, 1000 rupiah péng gob teuingat, "Ya Allah," neutanyong teungoh, "Min aina?" Dari pane 1000 rupiah? Dan beuteupeue mak, uroe akhirat singoh, bèk la'an taseuôt ata hareuem, haleue bang hai seuôt. Lôn boh ceurita én deungoe. Masa Nabi Allah Musa, meunyoe hana salah lôn, meunyoe kon Musa, Nabi Isa. Na sidroe ureueng kaya meuninggai, meuninggai aneuk geuh. Han ilèe geuseumiyueb aneuk meunyoe hana ureueng jaga kubu. Geupeugöt peungumuman, "Peungumuman, soe tem jaga kubu aneuk lôn seulama 40 uroe, seupeurlhèe hareuta lôn, lôn jok." Na hareuta 15 M, 5 miliar geubri péng keu ureueng kumiet kubu 40 uroe. Ubena ureueng pemukiman Langgien keunan meusapat mandum. "Bah lôn jaga, bah lôn jaga," dudoe geukheun. Syarat jaga kon i ateueh kubu. Peucit kueh kubu saboh treuk iyup. Bri sampéng manyét. Ikheun lé ureueng jak, "Meunyoe lam kubu tajaga kubu, jaga keudroe." Beudôh jak woe, tinggai teuk ureueng gasien. Ureueng gasien nyan hareuta dua macam, galang ngon taloe. Buet geuh nyan koh-koh kayèe watèe uroe. Geukoh kayèe ngon galang, geucok taloe geutarek. Meungingat ék u glé lawét nyoe tutong that uroe, beu-o geuék u glé, meugeujak jaga kubu. Kueh tah uruek dua boh, uruek manyét saboh, uruek ureueng jaga saboh. Rupanya malam peurtama trok Mungkar Nangkir kon bak manyét geujak, bak ureueng jaga. Geukheun lé geuh nyan, "Ho, kon lôn, pat manyét." Ka beutôi kah ju ilèe. Geutanyong teuk man rabbuka, man imamuka, man kiblatuka, mandum jeuet geujaweueb. Tanyong lumbôi dua, pane péng ka bloe galang. Lheueh na galang, soe po kayèe kakoh. Lheueh kakoh kayèe, ho kaba kayèe. Péng kayèe nyan ho kaba lom. Peusoalan galang mantong gohlom taloe. Galang mantong rab 30 malam. Leubu geudeungoe teuk. Geukheun lé po kubu, "Pakon teungoh? Kon neupreh 10 malam teuk lôn bri péng. Ata nyang ka kujaga 30 malam hana payah bri péng meusiribèe tadi. Nyoe pat galang-galang lôn, taloe-taloe lôn, cok keudroe di pintoe baju." Ha, ayo deungoe jaweueb uroe akhirat. Keuneuk peugah bak tanyoe putra. Dum ata haleue susah tajaweueb, apalagi ata ha. Mak, lôn peusan bak droeneuh, Mak. Na pengen lam udeb bèk le that abéh biaya, na pengen? Na pengen? Meunyoe pengen udeb bèk le abéh biaya, udeb bèk teuga that meugaya. Gaya penyebab habéh biaya. Droeneuh neuudeb lagèe ureueng jameun udeb mantong. Kiban keu ureueng jameun, jak balaku linggang, pinggang balaku ija, ngui balaku tuboh, pajoh balaku. Nyan peue makna bahasa ureueng jameun nyan? Hidup syukuri nikmat yang sudah ada. Nyoe dari gaya ngop. Beudôh tuah lada jak kota Meureudu Pidie Jaya. Teuta-eu gaya, kacamata itam, tas sampéng, alah mak oi. Sang-sang kon peurumoh sekda ka deh. Teutrok u tuah lada meukinong sekdes na soe tueng. Teuta-eu gaya peurumoh ngon lakoe 60 derajat beda. Teuta-eu ucong peurumoh payah kheun, "Masya Allah kakak nyan, tabarakallah." Ta-eu ucong lakoe, "Innalillah." Bèk le gaya, na deungoe mi? Hai, nak pengen bahagia. Na phai sikrek kalimat bak lôn nyoe. Ini konteks tasawuf. Na phai, neutuléh bak status WA di ateueh. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata, tapi bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Lôn boh contoh. Droeneuh neuduek bak teras rumoh ngon lakoe neuh lagèe lôn duek nyoe. Nyoe droeneuh duek, nyan lakoe neuh duek. Neungieng bak jurông ikeue rumoh, gob seupôt jak péng ngon lakoe. Droeneuh leupah tao. Igob jak péng ngon lakoe, jaroe bak kieng lakoe, inoe. Isawak keueng ucong bahô lakoe, rab isawak. Neu-eu droeneuh paih sakét até neuh. Neukheun bak lakoe, "Neu-eu gob, teuseupôt jak péng." Droeneuh saho hana ba lôn. Nyan soe kheun tanyoe nyang duek bak teras, sang-sang bahagia lagèe ureueng jak maén. Rupanya ureueng jak maén nyan ikat lam ucong tanyoe cit. Icukéh peurumoh ilikot, "Dek, na lôn bang." Eh, ka eu awak jih. Bak trah rumoh iduek bahagia ka lagèe kah tiep uroe ka beukat jak. Teupareksa bandua hana bahagia, pakon? Hana mensyukuri nikmat yang Allah beri. Meunyoe meunan, udeb teunang bahagia, udeb nyang syukur akan nikmat yang Allah berikan. Na deungoe? Woe bak sot lom, nyang keudua, Maulid bèk na ata hareuem, lôn mohon di tua lada. Ho ka perangkat-perangkat desa nyang keuneuk-keuneuk abéh. Peue keuchik, peue tuha, peue tuha lapan, ci sigoe malam nyoe, beuseupakat di ujong jabatanmu, menolak keras bank keliling rentenir nyang na i tua lada. Peugah spanduk sikrek, "Kami menolak bank keliling rentenir simpan pinjam yang berunsur riba." Apabila cit ka tamong, sigoe dua goe meupeuingat, keu lhèe goe kah-kah Honda-Honda Revo sigoe lam blang aju. Ha? Hana soe tham-tham. Hati-hati. Nyang leubeh-leubeh lom péng koperasi merah putih. Silahkan, boleh, tapi neukelola bèk na bungong. Neumuduek ngon gurèe, kiban cara bèk sampai na unsur riba. Oh, ureueng gampông hawa nak bloe kolokaih, bloe laju lé péng koperasi. Yum kolokaih keudè 6 juta, peubloe keu ureueng gampông 7 juta. Tôp bacut-bacut, na riba hana, kareuna watèe geuakat 7 juta. Nyoe kon mutang 6 juta pulang 7 juta, alasan nak na kah desa, nyan meufir'aun abéh tangkorak tokoh. Nam phom? Nam phom. Ka sép ngon desya ureueng hana seumayang, ka sép ngon desya ureueng hana jak beuet, bèk lé meutamah-tamah desya ngon desya riba. Nyoe watèe lôn kuk-kuk péng riba meunoe na nyang komen inan. Sibok keudeh ngon péng riba nyang lam bank hana soe tham. Kita di bank itu ndak ada kekuatan, kita bukan pemegang hukum, kita bukan pemegang kekuasaan. Tapi meunyoe atai tamong lam gampông, kita ada kekuatan lewat kekuasaan gampông. Na jeulaih? Na jeulaih? Ka woe bak sot. Nyang keu lhèe bak Maulud bèk na buet hareuem. Bèk meuadok-adok inong agam bak Maulud. Nyoe ureueng inong pih jak meulasah watèe uroe Maulud sok-sok capeue nam peugadum. Ka pura-pura jak weuek pingan, jak atô nyoe, jak gata dukong di rumoh deh kon. Jeuet jak Maulud ureueng inong boleh. Cong cot jih ureueng inong, nyoe inong ureueng agam. Bèk mak, hanjeuet. Kon hanjeuet jak Maulud ureueng inong, bèk meuadok-adok inong agam. Pulang kadang-kadang jak nonton dike, na dike-dike hadrah, pèh tum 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 nyan, i ureueng inong ka meusapat binéh panggong, i ureueng agam pih keunan geucok-cok droe geuh. Mupèh-pèh lheueh ureueng inong ngon ureueng agam, roh mupèh-pèh bahô ngon mantan jameun. Ya Allah, Bang Bukhari ko. Ka mak jaroe, "Abang di mana sekarang?" "Jakarta." "Kapan Bang pulang?" "Kemarin." "Masih apa sama anak-anak?" "Istri abang dah pisah lah tim." Nyoe jaroe hana peuleueh-peuleueh lé. Lagèe lam filem Shah Rukh Khan laju. Ha, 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 ha. Cok leubeh HP, CLBK, Cinta Lama Bersemi Kembali. Pat bak Maulid. Lôn koh bacut. Lôn payah lôn peugah kareuna lôn hadir lam masyarakat uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe kon Maulid, pesta. Pesta perkawinan lam gampông rata-rata pih hana mandum, rab mandum. Iteubiet di luar garéh tuntunan. Lôn peuingat beuh, pesta kon adat, pesta kon budaya, tapi tuntunan Rasulullah. Nabi neukheun bak Abdurrahman bin Auf, "Wahai Abdurrahman bin Auf, peugét walimah lé gata bak peurnikahan gata walau sineuk kaméng." Geuyue peugét hidangan makanan watée meukawen Abdurrahman bin Auf, walau neusie sineuk kaméng. Alheuh nyan Nabi watée meukawen droeneuh ngon Safiyah, pernah Nabi geupeugét walimah, geuundang jamé, geubi makanan hidangan, walau nyang geubi Nabi kurma kering, roti teupung, lawak ngon susu kering. Menandakan peue teuma walimah pesta perkawinan kana bak masa Rasulullah, Nabi geupeugah, "Adak jeuet pesta nikah gata yudhiru, tapeulahé-lahé, tapeudeuh-peudeuh." Maka Nabi geupeugah, sunat meunikah lam masjid. Alheuh nyan uroe meunikah nyan geuyue khok dafuf, rebana. I rumoh pesta rab trok intu barô khok rebana. Lagée khok rebana trok Nabi u Madinah. Thala'al badru alaina min saniyatil wada. Nyang geuyue. Ureuëng nyoe pandai teuma lom. Gam balok-balok hana teupeue-teupeue tra gadum. Nyang geuyue mantong hana ék dalaé ka jeuet, baca zikir-zikir beurjanji bak pesta ka jeuet, atawa peugét haflah bak pesta leubeh beureukat. Nyoe seakan-akan uroe nyoe asai kana pesta ka jeuet keu teumpat hura-hura, asai kana pesta ka jeuet keu teumpat meusukaria, kon. Nyan leubeh-leubeh lom hati-hati that, mak. Deungoe beugét, kamera na, saya bukan pembenci MC. Tetapi dikala kelakuan mereka itu bit i luar jalur, ini yang bermasalah. Silahkan pakai MC bak pesta, boleh, lagak acara na MC. Na soe atur suasana, na soe peugah-peugah, siap-siap kepada rombongan yang menunggu intu barô, yang aneuk muda siap-siap jak jemput idang bak intu barô. Yang aneuk muda siap-siap gantoe payong intu barô, yang mayok-mayok siap-siap gantoe ranup lampuan. Selanjutnya, nyang tamong dalam rumoh 30 droe geulakée. Lagak na MC. Selanjutnya, ék ucok panggong, foto bersama. Ini mertua, ini menantu, ini adik ipar. Silahkan. Lheueh nyan acara peuet capli. Silahkan. Ka abéh, ka lheueh. Jok miet pulang, jok seudeukah jak woe. Ka abéh. Nyoe mulai poh 9 meupép-pép MC sampai poh 3 seupôt inan. Hana peue urusan. Ka lé lagu Hindia inan, ka joget-joget. Peue lom na tim-tim bridesmaid, bridesmaid jih. Trok bajée paih badan hom lam bridesmaid nyang meusyar'i bacut. Nyoe umum jih bridesmaid, teutap bajée duyung icok. Pinggul meucap jilbab lam bahô. Oke lah nyang tim bridesmaid pijuet lagée triplek, hana deuh sapeue. Nyoe badan lagée pingkuin teuijak. Isok bajée kok seumpét-seumpét lakée meu'ah kon bakhé bak lôn, kolor meutipék-tipék isok bajée. Jak bak pesta nyang preh nyang duek bak barat inan, Pak Geuchik duek, Teungku Imum duek, tuha peuet duek, preh jamé ngieng ucong awaknyan teuijak. Nyoe teukeudi na gata-gata lam kawan nyoe hai tim bridesmaid pungo. Bék ka lôb neuraka bak pesta gob. Ureueng inong wajéb tôb aurat dua, tôb warna aurat dan tôb beuntuk aurat. Toh warna aurat, bék pakék bajée lipéh, toh beuntuk aurat, bék meubeuntuk lengkak-lengkok tuboh. Bahasa laén, bak meucindot bék teupeue lé gob na cindot, bak lhok bék teupeue gob na lhok. Nyoe hana soe peugah-peugah lé. Makanya pép-pép kée. Teukupeugah lagée nyoe, na nyang teurimong, na nyang beungéh. Nyang keujeuet lam kitab geuh mukmin na dua. Na mukmin sejati, na mukmin munafék. Mukmin sejati tetap menerima yang namanya kebenaran, tapi mukmin munafék ilawan, itentang, ilawan. Nyan mukmin munafék. Jeulaih. Hati-hati ngu. Ya, nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah. Keupeue talawan, tateurimong beutôi. Oh, lôn salah. Perbaiki ka abéh. Coba sama-sama uroe nyoe mak meutuwah, beuteubleuet mata neuh. Abéh péng juta-juta manfaat tan rugoe uroe akhirat deungoe. Nan deungoe. Neukalon meunyoe beurojéh, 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 beurojéh. Teutrok dara barô na si aneuk miet, aneuk piep, peue keuneuk sanggar peue sanggeue. Ah, mak-mak aneuk nyan na, aneuk nyan na. Aneuk miet SD. Lagu-lagu peue? Bungong jeumpa, bungong jeumpa, meugah di Aceh. Nyan jameun inoe pane nyan lom. Aneuk miet SMP, lagu-lagu Indi, Askia, lagu nyan nyang meunoe-meunoe peuet droe leubuang. Ha. India ai buta. Kon ka komen Hindia gob bukan, bèk dumpeue serba salah kon. Tapi neuudép beusesuai ngon Islam nyang meutuléh bak KTP neuh, ngon agama nyang neuanut lé droeneuh. Ya Allah, lam Islam jeuet lagèe nyoe, jeuet peubuet, han jeuet bèk. Nan deungoe? Oi, nan deungoe? Nyoe keuh nyoe bahaya lam gampông uroe nyoe. Berdiamnya orang-orang baik itu gerbang kehancuran. Dan apabila buet salah watèe ka ramé ureueng peubuet, hana soe tham lé, maka salah itu dianggap sebuah kebenaran. Nyoe nyang yön. Jak bencong-bencong rata pesta, joget-joget bencong, bot-bot droe. Tapi keu kon inong, teuisuk luweue nyoe ubé-ubé mip nyoe. Manusia tanpa tulang dum. Leu'ie, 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 leu'ie. Nak meunan granat mata konflik, iyup panggong ju. Pah, ha, cok. Mak, apabila bencong-bencong membuat sebuah komunitas bencong, kita nggak ada kekuatan lagi. Lôn pinah mic bèk that tamong lam su keunan. Teugom kèe lé bencong, ipeusieng meujalan tu. Tapi hana yo na keubah budi. Lôn ho lôn jak ngon supir dua, lôn dua krek budi. Sikrek budi aneuk dua aneuk ngon ka seb awak nyan. Bukan ilèe. Bukan jamaah yang dimuliakan Allah, woe lam maksud. Ureueng syik lôn yang dimuliakan Allah. Nyan kah. Woe lam maksud, mulod bèk na perbuatan haram, bèk meuadok-adok inong ngon, lheueh nyan lom bak mulod bèk na ata hareuem, bèk keubah seumayang. Sibok bak preh jamé, sibok bak rah pingan, sibok, sibok sampai seumayang tan. Nyang sakét that panitia maulid tai seumayang. Panitia dakwah leubeh lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ku imum azan geubalek keu luwa. Oi, seumayang lé. Oh, geuh ku imum sakét that pruet ku. Teuh ku imum kah pakon luweue kuto. Nyang seumayang han jeuet teupèh hai. Tanyoe uroe nyoe seuréng tapeugah-peugah kafé peuhanco Islam, Yahudi peuhanco, tapi perlu kita sadar pada malam ini, ternyata yang menghancurkan Islam itu orang Islam juga. Siapa mereka? Yang meninggalkan as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama. Nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh agama. Nyoe ubé nyang trok deungoe dakwah, neujaweueb keudroe ngon até droe. Na neuseumayang peue hana, neujaweueb keudroe. Na neuseumayang, berarti lôn peudong agama. Hana seumayang, berarti malam nyoe nyang peureuloh agama lôn nyang hana seumayang. Jadi, umi na neuseumayang? Hai na neuseumayang. Siuroe simalam limong boh, 17 rakaat. Salat zuhur jam 6. Poh 4 leuhô. Leuhô peuet rakaat, asa peuet rakaat, peuet tamah peuet, Allah buka syurga lapan. Amin ya rabbal. Maghrib lhèe, isya peuet, lhèe tamah peuet tu. Allah tôb nuraka tujoh. Amin ya rabbal. Seumayang suboh dua, rakaat pertama geupeuampon dosa malam, rakaat kedua geupeuampon dosa uroe. Amin ya rabbal. Hana umada kheun-kheun amin nyoe seumayang tan. Nan deungoe umi. Hai, makhluk paleng sempurna neupeujeuet lé Allah soe mak? Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok keujadi. Lôn tanyong, soe lagak manusia ngon binatang? Laén tu lé. Lagak manusia, ho rot göt manusia, rot diri keujadi, bukan di sisi penilai. Penilaian. Arat kejadian bang sempurna kita bang. Punya akal, punya nafsu. Binatang punya nafsu tanpa arat kejadian lagak. Arat penilaian gohlom teuntèe. Umi, asèe nan turi. Beri kan? Araneuh nan peulara asèe rumoh. Nyoe keu jeuet han jeuet ilikot lé. Araneuh neupeulara a, neubi kumpeuen asèe kon nyoe tuleueng. Ha, tuleueng nyang neubi lé droeneuh keu asèe, tok tuleueng neubi keu asèe. I asèe ipatéh keu droeneuh peue han? Ipatéh keu po lé asèe. Meuseu nan asèe soe nan Bob meuseu. Lakèe meu'ah keu nan Bob lam kawan. Bob! Langsung jak. Bob lé deh. Oh, jak lé ju. Hi kan? Oh, keu gob hi. Kai lé. Nyan nyang neubi lé droeneuh keu asèe cuma tuleueng. Araneuh uroe nyoe peue teuma geubi lé Allah. Dari hana geupeuna tanyoe lé Allah. Dari hana lagak geupeulagak hi teuh, lahé teuh itam, tajak suntik-suntik ka hi keu putéh hinoe biôh. Hana pangkat, na pangkat, jabatan geujok, keukayaan geujok, dumpu geujok lé Allah. Limong boh watèe geuyue seumah Allah, pakon han tatem. I asèe tuleueng ibi lé po, peue nyang iyue lé po item, pakon tanyoe manusia han tatem. Nyang keujeuet kadang-kadang mantong gèt binatang ngon manusia. Umi na manok di rumoh. Singoh beungoh umi cok breueh saboh reuga, umi cruk likot rumoh, umi hôi manok. Bèk lé, inoe itua lada, cara hôi manok kiban? Oh, saban ngon pawa cit. Krrrr. Ijak manok. Na akai? Soe kheun na? Manok hana akai tahôi i. Tacok ôn keurundong tahôi kaméng. Bak. Ijak kaméng. Padahai bèk dah peugah, tapi ijak cit. Tajak u lampôh na tapeula bak bi, soe nan makhluk Tuhan nyang kuh-kuh boh bi nyan. Mister Bai alias bui ataupun babi sisir, bui seugot. Tahok, tahok-hok bui idang pih plueng. Bui hana akai tapeucrok iplueng, manok kaméng hana akai tahôi i. Manusia na akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Hana gèt dulu deungoe kaméng peue ureueng. Na geubeudôh bak geuduek. Kaméng udeb. Ulok-ulok uroe nyoe mak. Oke lah, luho panyang watèe, asa, meugreb kan cukôp èt watèe. Tapi hana ureueng seumbahyang. Lam keudè kupi, tarek ija ureueng lam keudè. Padahai keudè keu meuseujid, tapi meuseujid han ijak. Nyang ci neujak mak u kota Sigli, kan na Cina meukat-meukat meuthém Sigli. Neujak u Banda Aceh, i Peunayong umum jih si Weng Peng Hu mandum. Tapi poh 6 seupôt itôb keudè Cina sipét mata nyan. Teungoh meugreb hana Cina sipét mata meusaboh bak jalan. Tapi i Cina raya mata maken meugreb maken wék-wék bak jalan. Rab geubi bala adalah rab geubi angén puténg beuliung. Tuléh status, "Apa salah kami ya Rab?" Tarek lagu Rafli, "Donya nyoe, donya nyoe, donya nyoe." Ha, ujong. Nyan ban buet. Meunyoe meunan malam nyoe, bèk neukeubah seumayang nan deungoe. Umi nan deungoe. Hilangnya berkat rezeki karena kita ndak menyembah Sang Ilah. Nyang bi rezeki soe? Allah. Keu nyang bi rezeki tuwoe deuh na ulok-ulok. Nyang keujeuet uroe nyoe lakèe meu'ah, nyoe geukon neujaweueb. Uroe nyoe péng na, tapi sép keunoe sép keudeh, nan rasa. Nan rasa. Adakala kon na péng cit hana buet laju, nyan rasa. Hilang lapangan kerja, nyoe bukon. Nyoe seubab tanyoe jiôh ngon Allah. Tanyoe seumbahyang nyan jalur mi'raj kita ngon Allah. Salat jalur dekat kita ngon Allah. Salat jalur komunikasi kita dengan Allah. Teuma uroe nyoe seumbahyang beu-o pajan meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet bèk beu-o seumbahyang walau akai mantong brok. Sebab janji Allah, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Itanyong lé droeneuh bak lôn, "Hai Teungku, neupeugah seumayang cegah keji ngon mungkar. Di gampông lôn ureueng seumayang akai keucukôp brok. Seumayang gobnyan cok inong gobnyan, seumayang gobnyan cue péng meulasah gobnyan, seumayang gobnyan butho meuseujid, sikrek-krek geupajoh." Kon salah seumayang, salah dia tidak punya ilmu tentang sembah. Nyang keujeuet na peureulèe ileumèe seumayang. Na peureulèe. Ék sah seumayang meunyo hana ileumèe. Hai, lôn boh contoh bacut malam nyoe. Sigohlom seumayang, jak umon, jak tueng ie seumbah. Salah saboh rukon uduk membasuh, apabila muka hana habéh bulut, na sah rhah muka? Ureueng inong tuwah lada geuintat linto u Langsa. Watèe woe jak seumayang luho i Panton, kana jamak takhé, jamak takhé bak asa. Watèe neujak tueng seumayang teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Meunyoe lôn rhah muka gadôh warna lip, nak lakèe lip gob beda lôn bôi." Ilôn biasa pakai Maybelline 206. Watèe nak rhah muka meuneugampék bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rhah muka. Hana sah rhah muka, na sah tueng seumayang. Hana sah tueng seumayang, na sah seumayang. Na peureulèe jak beuet. Rukon seumayang padub boh, ci kheun lôn nak piôh hék nyan. Padub boh rukon seumayang? Lhèe, peurtama ka wujud lom. Ni, kheun satu, dua, tiga. Peurtama niet. Keupeue soe ujong? Peurtama niet, dua berdiri, lhèe teukeubit, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tayeue asèe, 10 akhé tayeue tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Rukon 13 geubagi lhèe, nyang phôn lagèe lôn calitra, nyang phôn qalbi, keudua qauli, keulhèe teuma barô fi'li. 13 boh rukon bagi lhèe, qalbi, qauli, fi'li. Mazhab Syafi'i paleng hék peutimang rukon qauli. Syarat baca rukon qauli barô sah seumayang, beudeuh deungoe keudroe. Lôn tanyong soal, jika kita ditanya orang, berapakah rukon qauli? Nyan ka neuseumayang, ôt-ôt ka putéh, igoe-igoe ka turôh. Padub boh rukon qauli? Nah, tu. Nyan teuh meunan, teuh lagèe nyan. Neutanyong bak até droe, "Ya Allah, jahé gohlom, ya Allah. Bangai gohlom, ya Allah. Pakon cit beu-o kuak beuet?" Rukon qauli limong boh. Yang pertama takbiratul ihram, yang kedua baca Fatihah, yang keulhèe baca tahiyat, yang keupeuet seulaweuet lam tahiyat, yang keulimong salam pertama. Nyan 'oh neukheun ata nyan beuteubayang, ini rukon, ini bukan rukon, beudeuh. Nyoe keuh nyoe teuh yue jak beuet, yue jak beuet, jak beuet na muphom. Nyan rukon qauli, syarat baca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe. Meunyoe hana deuh deungoe, han sah seumah. Sidroe ureueng babah meu'en. Babah lagèe ureueng pajoh bu seuuem. Tapi su hana iteubiet intang rukon qauli, na sah seumayang. Yang kedua, syarat baca rukon qauli, bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami, hilang tasydid, berubah makna. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Lôn nak teh droen. Yang pertama, iyyaka na'budu. Yang kedua, iyyaka na'budu. Lôn bôi teuh beutôi. Lôn bôi dua, iyyaka ngon iyyaka beda. Meunyoe iyyaka kepada Engkau kami sembah. Meunyoe iyyaka sinar matahari yang kami, na bahaya. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Dah jalan sad, ra, ta. Si, ra, ta. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Aci jak u lancôk keudeh, na umpung bieng tupat hana. Teutap cikok umpung bieng, maka ngon lhok bieng ngon cikok meunan na. Nyang keujeuet akai teumeutre paléh, lam seumayang brôk akai. Pakon? Ileumèe ha. Dah lam seumayang brôk akai. Allahu Akbar. Blak neubleuet mata ucong jakrong gob. Wadimor. Blah deh gajah duduk. Blah nan mangga. Teuingat neuh motif mangga, nyoe jakrong ibi lé caleg talo raya nyoe. Paih sujud, Allahu Akbar. Likot aki gak buka-buka, ya Allah, ku anco aki. Nyoe wak gampông Muhammadi, wak Basilhok, nyoe pat aki. Lam seumayang brok akai, teubiet seumayang cok silop gob. Jak sualo puwoe meuradu. Lam seumayang brok akai, pakon brok akai, hana iéleumé meunyangkot deungon seumbah. Itanyoe agam bang bak toh iék kon ka meuramah. Teumpat toh iék sira dong, modal geuikat bata ôt-ôt, ikeue bata lueng, bintéh barô kran, na luwah lueng 40 senti barô kran, geutoh iék blah noe, blah noe bintéh, blah noe bata meuikat, geudong geutoh iék lam lueng, teulheueh geutoh iék, cinu tan, plôk han, gayong tan, batée tan ngon peue tarah iék. Tatarek bak kran han trok. Hai makna han trok meutuntôk ngon bata maksud lôn. Ujong-ujong teungoh nyarawa. Aci ék beuet ngon abi, ék jeuet tampa-tampa, teukeudi jeuet tampa, kiban cara tatampa nak jeuet. Muphom? Nyan barô rakyat ureueng agam, tak geula tapeugah ureueng inong, dah jeuet peugah habéh keunan. Nan deungoe mi? Nan deungoe. Seumbahyang nyan beusuci badan, suci pakaian, ladôm teumpat suci, pakaian suci, badan masalah. Hana beutôi manoe junub. Geuplè-plè brum, brum kali. Kan wajéb peulé ié mandum tuboh. Oke lah ureueng pijuet sigoe plè brum jak ié mandum. Nyoe na dua goe badan lôn cukôp jak simpang. Meunyoe Banda Aceh simpang limong, jih simpang lapan saja ni. Wajéb peutrok ié ubena lipèk-lipèk tuboh wajéb. Nyang keujeuet beuet, beuet, beuet nak sah iba. Nan deungoe. Nan deungoe. Deungoe mantong. Karab poh 12. Poh padub tawoe? Poh 1, tinggai droen bak woe lôn. Bukai lé woe bak sa. Nyoe mak neukira aju beuet bak ujong, ai kumeusulé nyoe. Ai kubeudôh lé, mama ku. Tiep malam mak dari tanggai 1 buleuen 9. Teubeh na pre seumalam malam Jumat. Beureukoh na lôn pre sit, lam 4 thon nyoe lôn pre. Geutak meu'oh ikheun lé aneuk agam lôn nyang phon. Iba ikheun, abi tiep malam jak dakwah. Di rumoh hana nampak dakwah lé. Jiôh buta ulée lôn. Nyan aneuk lôn keu nyang yö lôn takot meunoe teuh gara-gara hana meusimalam di rumoh. Ikheun bak mi, "Mi, neumita peundakwah laén keudeh." Nyan! Ka sakét ulée di sini. Bukai lé neukira reklame woe bak sa. Deungoe mantong. Deungoe mantong. Woe bak sa bèk neukubah-kubah seumayang. Nan deungoe mi. Nan deungoe. Ka, woe bak sa lom. Kemudian, tamulod keu Nabi karena cinta keu, tapi ingat, cinta keu Nabi bukan sekedar khanduri mau, tapi jadikan Muhammad suri taula yang pertama. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad suri tauladan. Mak, lahir Nabi Muhammad di tengah-tengah jahiliyah. Jahiliyah itu pemabuk, penjudi, penzina. Nabi berdakwah, hilang mabuk, hilang judi, hilang zina. Nyoe tanyoe di Tuah Lada, pinah lam gampông bèk na lé mabuk, bèk na lé judi, bèk na lé zina. Mabuk nyang paleng parah uroe nyoe jenis psikotropika yang berbentuk tepung nyang neukheun ngon sabu-sabu. Nyoe deungoe beugèt, teukeudi na lam kawan nyoe, tameulakèe bak Allah bèk na. Teukeudi na gata hai adoe lôn, hai aduen lôn, na teupèh sabé ateueh, tadeungoe haba lôn siat. Apabila candu sabu-sabu, akan keunong dua boh hal. Yang pertama, keunong penyakit paranoid. Peue teuma teungku paranoid nyan? Rasa malu yang berlebihan. Malèe teuh keu ramé teuh di ureueng, ya ju keu ureueng. Nyan efek sabu-sabu. Alèh nyan lom, akan terjadi pembekuan lam sel otak. Sel yang bekerja beku. Watèe sel nyan beku, maka hilang remote control. Meunyoe teubeungèh jih, ma ipoh. Teubeungèh jih, takue yah ikoh. Teubeungèh jih, takue-takue ngon ikoh. Na keujadian di Aceh peue hana? Na ureueng poh ma di Aceh? Na ureueng poh yah di Aceh? Nyan apabila candu sabu-sabu. Yang kedua, peusan lôn keu awak Tuah Lada, meunyoe memang na lam kawan, lam lakèe bak Allah, bèk na. Teukeudi na roh droeneuh nyang meukat sabé, nyang puwoe sabé, nyoe peusan lôn. Droeneuh neumeukat sabé nak le péng nak kaya, tapi beuniingat kaya droeneuh ateueh pembunuhan terhadap bangsa. Pungo aneuk bangsa gara-gara droeneuh sama dengan droeneuh pembunuh generasi yang berdarah dingin. PKI ipoh bangsa, icok icungke neumata, ikoh geulinyueng, ikoh pha, ikoh keumaluan, tapi droeneuh kon meunan neupoh ngon sikilo sabé héng tangkorak aneuk gampông, ipeugah haba ngon jendroe pageue, ngon canggu ipeugah haba. Canggu isen ceudeuk itanyong, "Hojak, hojak, hojak," itanyong. Nyan dub nan ka bangsa mulia uroe nyoe. Maka lôn teukeudi memang cit bang nak meukat sabé, "Ai bang, ai bang, hai, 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 hai." Peusan beuh. Lam udeb tolong mita aman, bék mita nyaman. Droeneuh nyaman na bang. Moto Pajero Dakar peuet kali peuet 2025. HP mewah, péng le, kok nyaman. Jak jép kupi kai lôn mutu, paleng hana cék min simpang nirée ya. Ya. Meunyoe u Lhokseumawe bak platinum hanjeuet pura-pura. Beuna keunong glah cék nyan na, preso. Ipeugah meunyoe jép preso badan-badan, mungken mangat badan beunoe glah. Ka ilée. Keudeh duek jép crue moto jép kupi beungoh, ataupun bak cikgu keudeh Banda Aceh jép kupi saré. Nyan bak neuduek neujép kupi kok nyaman. Moto saboh-saboh Alphard na, Rubicon na, nyaman. Na aman. Teungoh neuduek mata sesoe. Rab lewat ureuëng pungo ôk panyang lôn puntông. Ikheun lé ngon, "Bang, bang, intel." Ureuëng pungo dah pike intel. Paih udeb deh. Itanyoe nyang buet teuro gulam-gulam sawét gob, lho-lho bata gob, jak teubiet na ôk lôn butuh jép kupi dua nyoe. Cukôp aman bak taduek, hana teuingat sapeue rab trok intel ikheun lé ngon, "Bang, intel." Pane intel ka ureuëng pungo, beda. Nyang bunoe ureuëng pungo dah pike intel, kana hana aman udeb tu. Maka peusan lôn udeb biasa. Dan kumohon bak droeneuh ureuëng inong, beuh, bék neudongkrak lakoe, neujak paksa lakoe beukaya bék. Lôn pernah berpidato di dua LP, LP Idi dan LP Sigli, LP Lam Baseh. 80% kasus narkoba. Sempat lôn tanyong-tanyong lheueh ceuramah duek-duek. Padub thon bang inoe? 15 iwa, kon dit 15. 15 thon bang, mita meuratéb jeuet po. Tapi nyang sakét teuka nyan lam peunjara tinggai mantong brok akai. Nam deh ka lam LP ka meusadar, ibadat-ibadat tu. Hai ka 15 thon pun pike lom man. Ada kala di sumu udeb ju peue peugah bangai lah keu la ilaha illallah. Dan lôn yakin meuseuna awak LP item meuratéb 15 thon nyan hana payah peuleueh, sigadoh keudroe inan. La ilaha illallah, la ilaha, gadoh ju keudroe, blub gadoh, ho hom. Nyang peue peugah jih, lôn teungku hana lôn heuet nyang mukat nyoe. Ureuëng inong lôn ikheun bak lôn sakét that. Peue ikheun? Teulah ungkoi ngon droeneuh. 5 thon meuhonda saboh tan, nak ungkoi ngon mantan ka kaya. Waduh. Teuikheun mantan bang tadi haté hlok cuaki ceumeukam sakét bang. Dhup nyantong tu, oh, glang meukong. Teubiet inan lôn kaya. Kubuktikan bak inong lôn kaya. Meurumpok tu bos-bos mafia. Pakon dek deuh-deuh that? Na péng bang. Bék pike panyang lé, ka jeuet tôb bak udeh. Bantu abang. Peulewat barang abang perbatasan Pekanbaru mantong. 80 kilo nyan boh ui bateue barang yub urusan kah yub. Ideh na sopres, nyoe asé kaba, kawoe ideh Avanza 2025 kubi kah saboh. Teusuet na matai, wow, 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 wow. Avanza, Avanza. Trok u Langsa lam peunjara ka lam Avanza padahai. Nah, keujeuet hati-hati. Maka bang, lam kitab Jawakit Jawahir, lumboi 30 bateue. Le that geupeugah inan, salah saboh bahaya meukawen. Kamoe agam bak puwoe nafkah nyang halal. Dan nyang keudua, bak tapeutheun heuet peurumoh nyang meulanggeh ngon syariat. Maka jih nyang muda-muda payah beuet nyoe. Lop lumboi 30 ukeue Jawakit Jawahir beuet inan, kiban membina rumah tangga, kiban udeb rumah tangga. Le meuramah uroe nyoe. Bak peutimang maruhôi nyoe. Hana peutimang, pép-pép. Nyang keujeuet lôn mohon bak ureuëng agam, teukeudi ureuëng inong pép-pép bak neupeureumeun. Karena geupeugah lam kitab, perempuan itu sesekali pendek akal. Maka bék meusabe puk ngon awak paneuk akai. Nyan ku. Nyoe bang, meunyoe peurumoh droeneuh kai baca rukon khutubah bak ulée peuratah, hana meujalan lé, ha. Meunyoe hana iéleumé teuhadapi, ha, asé laju. Ha, meunyoe meunan woe bak sot lom, cok iktibar. Nyang keudua, pinah lam gampông judi. Nyang geukheun judi, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Itanyoe judi tapike maén péng-péng kon. Na teuingat jameun maén ludo cupo? Na ludo jameun. Tri, na, na. Nyang talo cok karét ikat linyueng. Nyan awak duek-duek nyan na rôh lam kawan. Ai teumasok kèe rôh sit na. Gohlom tajak beuet jameun. Nyang talo tinggong-tinggong, maén poli nyang talo push up, maén seukak nyang talo bloe-bloe ie. Nyan ateueh nama ka na tarohan itu judi. Judi nyan hana kaya cupo. Judi hana ka, teukeudi ipeugah judi nyan menjanjikan kemenangan, payah jawab, itu bohong. Bohong, tidak. Judi menjanjikan kemenangan, bohong. Kalaupun kau menang, itu awal kehancuran. Rhoma Irama. Ana, teutap talo tanyoe. Cukôp hayeue Cina nyan. Oh, ngeri that. Tapi alhamdulillah kita bangga kepada orang Aceh. Mampu dia memperjuangkan domino chip itamong lam KONI. Hayeue, sibak agam Aceh. Nyang meunyoe uroe nyoe, meunyoe batèe ka itamong lam olahraga, insya Allah mungkin 10 thôn keue zina jeuet olahraga cit. Insya Allah. Lé, olahraga, olahraga. Insya Allah. Peue peugöt bangai negara nyoe. Nah, hayeue peujuangan awak nyoe, meuhayeue, hayeue that. Nyang payah taboh cap, nah, cap. Gampông, nyang keujeuet ureueng syik lôn nyang berbahagia, bèk rôh lam judi. Nyang keulhèe, bèk rôh lam, terjadi zina gara-gara pergaulan bebas. Bunoe mulod mak nyan. Nyan mulod bunoe. Hana ijak-jak calon meulintèe ngon rumoh bunoe. Teuijak agam neumuka pintoe-pintoe, neuteuk dada ka nah neujok. Pulai ijak ngon Honda Raya su. Trok laju rot langsam. Trok keu rumoh, tet, tet. Assalamualaikum. Beudôh Kak Salma buka pintoe. Waalaikumsalam. Ya Allah, Nyak Fauzan lagoe. Lé ulèe geutie mak, beudôh-beudôh ulèe geutie mak. Peue na aneuk na Intan, Iin, Bang Fauzan ikeue. Mamak bilang bentar, Iin geusiap-siap ni, Mak. Beudôh teubiet Intan, ék Honda ho jak aneuk, "Mak, bentar ya, Intan ke Sigli bentar." "Ngapain, Nak?" "Mau bikin laptop. Laptop kakak dah rusak." Ai, nyan Honda Warrior nyan sila keue likot meuklèh-meuklèh. Sila keue miyueb lam likot manyang, meunyoe iduek meuceudet rhot i. Payah iduek péng. Watèe iduek péng, ubena jén-jén icong glé nyan keunong meusapat mandum. Teuma meunyoe iduek péng ka jeulaih manyang ureueng inong likot. Ureueng agam miyueb nyang meunan Honda rubah ukeue. Teuma meunyoe irém peue keunong bak ulèe sigam nyan. Nyang timang ngon ulèe nyang keunong. Meunan. Man sesuatu nyang berharga bak dada ureueng inong, keunong bak ulèe ureueng agam. Kon lagèe keunong setrom listrik bak ulèe teuh. Beudôh sigam nyan iho u laôt iba jak duek-duek binéh pasi. Ingat, Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih bernama Akwarun, Akwar. Buet jih, watèe meusapat inong agam nyang kon mahram, ipruh bak keumaluan ureueng agam, igusuek bak kudôk ureueng inong. Ureueng agam, lampu Telkom mirah aju, wi, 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 utang. I ureueng inong lagèe lintah keunong racôn aju. Pulo agam mulia bacut mat-mat jaroe. Cuma kamu sayangku di dunia ini, iya bang. Ujong-ujong rubah sinong nyan ngon pantôn. Adek, iya bang, tahu nggak apa beda adik sama ombak? Nggak tahu bang, coba adik tengok itu ombak di lautan. Bicahnya ombak di pesisir pantai, bicahnya adik di hati abang. Ideungoe lé sinong nyan bulèe geutie, hup, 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 bulèe geutie. Pajan teukeujot sigoe, bola ka beureutoh, tiang gon ka patah. Baru abang jahat. Keupeue lom? Ka jeuet meunyoe agam geuakai, bèk ka klik nang beuli ukeue dan meunikah. Meunyoe agam brôk akai, hana peue-peue pih klik. Peue ngat klik abang kok jahat? Siapa jahat? Adek apa abang? Abang, abang ngat jahat. Abang cuma minta, adek napa kasih? Oh, sinang nyang rumoh meukuroe muka trok tuah lada keu lé mak, pakon intan, na takon pih. Pak kawoe, kok peugah laptop. Man soe peugah laptop kah ipaudan. Pakon ipaudan peugah ubeng bungong sajan ni. Anco laptop masab sikureueng buleuen keumong laptop. Nyang malèe aneuk inong pun aneuk agam. Nyang malèe gampông ureueng inong meugampông ureueng agam. Nyang malèe ma ureueng inong peuma ureueng agam. Peusan lôn keu gata cut kak lôn beuh, hana peue coba-coba tiek bangke keu asèe. Hai Teungku, meuseue aneuk lôn kan sikakak na ibeuet 7 thon. Itunangan ngon Teungku. Teungku na geubeuet 15 thon, man geucok Teungku siat geupeugah jak u Beureunon. Bak tekstil lheueh nan jak bloe ija bajèe, keu meunikah nak sama-sama ban dua belah pihak keuluwarga. Man Teungku jak cok keu hana peue-peue nyoe. Neupike Teungku hana alat saja Teungku. Ija krong la beuet. Meuhan han rubah Walid nak Dewi boleh. Amira, pejam mata, bayangkan Walid anco. Bèk jak peugah, cukôp bahaya. Bèk asai ngon Teungku hana peue-peue, bagah ngon Teungku lom ija krong. Nyoe ka lôn jak kheun ngon Teungku, bang kon, kon. Iblih hana ituri Teungku ngon Teungku jih. Nyang keujeuet, nyang keunan reuloh ngon ata ubé paleuet rusak ubé donya beuneuteupeu. Nan deungoe? Nan deungoe? Ilôn hana mustahil kubaca lé Quran, seorang pimpinan dayah éh oh dengan muridnya. Hana pikiran kupi ilôn, ka lheueh kubeuet sabab. Syekh Bal'am bin Bahura, Syekh Basisah, meuribèe aneuk murid ipo lawan. Ujong-ujong inan dirubah lagi. Kon beumakna tena gurèe rhot keunan takheun meuraga peue kon. Iblih hana ituri Teungku ngon Teungku jih. Maka ban ceurak bèk toe-toe keunan laju. Oi. Geujeuet ilôn, ilôn geuamanah lé gurèe-gurèe lôn i Bireuen. Kusyukur ka neupeugah dayah nyoe. Bèk teurimong mondok aneuk putri boh siap. Tanyoe ureueng muda mantong. Sabab aneuk dara beuet jinoe beda ngon jameun. Aneuk dara jameun ipeugah bak gurèe bakai nyoe, "Goh, lôn awak beuh. Lôn pre lhèe uroe jak u blang mak." Meunan laju. Aneuk miet lôn nyoe ka lagèe nyan. "Assalamualaikum, Walid." "Peue na?" "Walid, lôn idhin." "Ho nak jak?" "Ho gampông." "Man bèk woe deh." "Walid." Nyan teuka iboh na Walid. Nyan meukhot-khot na. Nan deungoe? Oi, nan deungoe? Kon lôn jak kheun keu Teungku, Iblih hana ituri Teungku ngon kon Teungku. Keucuali hana lé nyan geujok keu asèe, nyan jeuet. Ya, nam phom, nam phom mi, ho kakak lôn han seulamat gata bak zina, neuk, adoe, adoe, sayang keu droeneuh. Bèk uroe nyoe yoh mantong asli ka jok-jok pre meusaboh nyan. Nyang sayang singoh keu awak nyoe nyang biet-biet. Dai biet-biet ija meueng blah manyam, dai pura-pura sikrek somai sagai. Nyoe awak nyoe mita péng pula-pula pingkui. 6 juta 600 simanyam limong blah manyam. Limong blah manyam lam meutuha rhot. Mak mita péng neu ucok aneuk muda neukalon hi lagi ban hi kai. Mata ka lhok, rusok ka lam, pruet ka ijo, leubo-leubo ka hitam mita péng. Ya, tapi amanah lôn aneuk muda tetap kerja keras. Bonus keu aneuk muda. Selagi kau sehat, kerja yang giat, masa muda jangan kau sia-sia. Selagi kau kaya, jangan foya-foya, gunakan harta di jalan bertakwa. Nyang peusan lôn. Oh watèe sehat keureuja beujeumot, bèk boh-boh masa nyoe hana teubiet poh 9 malam, woe suboh. Duek keudè kupi gob meujiem-jiem. Seubeuna jih po keudè kupi nyan hana galak isit tiep-tiep inan. Mah dia peugah sagai. Bak-bak awak lôn na ipeugah tadi. Nyan teungku duek poh 9 peusat, ié teh hangat saboh. Ibeudôh poh 5 seupôt taneuk YouTube hana mangat. Na meudeh jatah jih duek ka iduek gob mong droe treuk. Duek inan woe poh 5, éh meugroe-groe. Tuléh status beudôh éh poh 4 suboh, poh 4 seupôt akan indah pada waktunya. Eh, indah, kumieh ka kuneng. Pajan indah beu julo. Ha, bukai lé, wah bak that lah. Yang selanjutnya, nikmat paling hebat lahir Muhammad, membawa Islam sebagai agama. Lôn tanyong, na cinta neuh keu Islam? Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat. Sahabat ka wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhir, hingga ureuëng Islam bak ulama uzzamaniyin. Lôn nak tanyong bak droen, Islam nyang na bak tanyoe malam nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau memang betul, tugas kita malam ini sama-sama menjaga, udkhulu fis silmi kaffah, tamong lé gata lam Islam beusempurna. Bék KTP Islam, sikap gata, tingkah gata, pakaian gata tak mencerminkan kita orang, ci seuôt, uroe nyoe Islam makin maju atau makin mundur? Mundur beutôi that. Sayati ala ummati zamanon la yabqal Islam illa ismon, wala minal Qur'an illa rismon. Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Kiban surah Islam tinggal nama, ci seuôt. Nyoe malam nyoe nyang trok keunoe ka nyoe mandum KTP Islam. Tapi na mandum muphom Islam. Na mandum tem peubuet peurintah Islam. Hana. Yang kedua, Al-Quran tinggal bentuk. Ka nyoe beutôi rata rumoh na Quran. Na mandum rumoh jeuet baca Quran. Tatéh sidroe-droe malam nyoe, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe. Soe le woe tinggai. Lam puasa na ureuëng tadarus i meulasah, nyang na lagak ibeuet pajan kon lheueh taraweh siat. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lagak lagèe. Ci deungoe poh 4 kiban ibeuet. Poh 4 suboh. Afala ta'qilun. Sawo, sawo, sawo. Teuh ipugoe suboh ureuëng, teuh ipugoe bui jeungeut. Lé ipugoe gob jih, ibeudôh poh 10 iwoe pajoh bu. Ka teujadi pugoe lom, Islam tinggal nama. Tapeugah sabe ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuëk, beuka nyoe meulasah ka cukôp lagak hi wat tingkat ni. Ka, nyang azan aneuëk muda peurunoe tuha. Anak suwili. Teuma ureuëng tuha azan, ôt na seumangat keu ôt droe keu. Tapike sigoe-goe peue almarhum meulasah. Thok-thok miet batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teuh bang suboh kon jaga teungeut dulom. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin, seumangat teupuhan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak pangwa. Jadi ka poh 12 jampok dubiet jih. Jadi imam anak muda hana terasa 20 rakaat tarawih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Ilikot amin. Pakon makmum raya su amin. Imum raya su. Imum muda, mam ya imum umu ka 80 bateue. Imum keunubah Soeharto. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin meurut nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. As-salatu tarawih rahimakumullah. Aneuk muda. Aneuk muda masa Belanda. As-salatu tarawih rahimakumullah. Gadôh seumangat. Nyang keujeuet ho nyang muda-muda, bangkit aduen, selamatkan agama, rapatkan barisan. Untuk jeuet keu bileue taraweh, hana payah jak beuet 10 thon. Untuk jeuet keu muadzin, hana payah jak beuet 20 thon. Teuma pakon aneuk muda han item azan, jawaban malée. Pakon malée? Hana ileumèe. Meunyoe keu su cukôp lagak-lagak. Iduek ubak sagoe cucong glé nyan cok uroe meulagu keudroe. Creng. Kok gitar. Batén meupaké deungon sang lahé, pakon udeb ka meuubah. Husni Almuna. Tadeungoe blah deh lôn laén lom. Andai dipisah laut dan pantai. Ha mungken. Hana soe tapisah, ha mungken jeuet nyan. Ha. Nyan ban bat, tapi teutajok miet tajok dan bang na tai dah. Nyang keujeuet bahasa ureuëng awai, dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Nyang keujeuet ban na seni lagak keudroe. Takalon ku Johnny Akbar meunoe. Meuseulaweuet mangat deungoe seni. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Seni. Aci ék ureuëng tan seni. Wa ya Nabi, salam alaika. Tuha irama ngon jih. Hai, Rhoma Irama nan turi. Pajan meurumpok. Rhoma Irama hidup punya seni, umur 80 beliau nyan, tapi peue nyang kalon jeuet keu, kalau ureuëng plueng-plueng beungoh geuwoe geucok peuleumpéng tuléh, rrrr, he, lari pagi. Tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani satu dua, jeuet keu lagu. Teukeudi Rhoma Irama ék watée na kompi, toto kompi nyan na bak sawét deh watée. Nyai kalau ureuëng koh-koh sawét jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Banyak orang mengatang dalam mencari nafkah. Cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan ditebang. Jeuet keu lagu. Nyan aneuk muda, bèk salah muphom, man. Bèk enteuk leupah lôn woe bak gotong royong malam nyoe, ka ibang teuboh beudôh jak azan tu. Teuingat geupeugah Teungku Syukur Buklam, dangdut Rhoma Irama, oh, ka beureh. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nyan pasoe lam umpang u laôt beuleueh siat. Bukai lé woe bak sot, teucok keusimpulan, na sayang keu agama, na sayang keu agama, hana cara laén peuudeb agama meunyoe kon deungon bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teugeulangkong, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Maka peugöt beuet, alhamdulillah. Meunyoe ureuëng tuha rata gampông ka abéh na beuet, leubeh-leubeh Sirul Mubtadin. Lôn miet, lôn seumeubeuet majlis taklim di Pidie Jaya, kawasan Meureudu, Ulim, Trienggadeng, leubeh kureueng nam titek majlis lôn 14 boh teumpat. Na jamaah lôn leubeh kureueng 1300. Tapi, nyang ureuëng agam cuma 20%. Watée lôn seumeubeuet ingat trok gampông nyan, peue ka abéh almarhum lakoe gampông nyoe. Lucu teutajak bagi bumoe lôt udeb geulam. Tok teuék beuet almarhum sagai. Nah, keujeuet malam nyoe lôn peugah ho keu abang lôn, han jeuet keu alasan, han kurumpok jak beuet hék that kujak u glé, han kurumpok jak beuet hék that kujak u blang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tanyoe na lhée droe ngon. Nyang peurtama, imeungon ot abéh nafah. Nyang keudua, imeungon ot binéh kubu. Nyang keulhée, imeungon sampoe tamong syeuruga. Nyang imeungon ot abéh nafah, sanak, famili, keuluwarga, jabatan, pangkat, seutia that ot abéh nafah. Innalillah, sawét milék ureuëng laén. Innalillah, toko ileuputu milék gob. Innalillah, tambang eumas milék gob. Innalillah, peurumoh data gob. Tapi uroe nyoe pakon tameubiet-biet ngon glé nyan, sehingga tinggai seumbahyang, tinggai jak beuet. Pakon tameubiet-biet ngon tameukat nyan, sijeuem hana tem tôb keudè ék beuet. Innalillah, hai tem meungon. Nyang keudua, imeungon geutanyoe ôt binéh kubu. Tho, aneuk, peurumoh, syedara, keurabat seutia binéh kubu. Nyang keulhèe, ipeungon tamong syeuruga, seudeukah jariah, ileumèe manfaat, doa anak nyang soh, teumasok beuet. Maka lôn peugah meunoe meutajak, beuet. Jak beuet. Rayeuk that pahala jak beuet abang, rayeuk. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Kira-kira ék seumayang sunat 1000 rakaat? Bèk la'an 1000, taraweh 20 rakaat, payah lum-lum soe imum. Tapi neuék beuet, hana neuba kitab, hana neuteumanyong, hana neutuléh keusimpulan, ha, walau teungeut. Gurèe Abi seumeubeuet, jamaah seumeublah. Ya Abi, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah. Ya Abi, hana kala-kala ukeue, geubaca ju kitab nyan. Ilikot. Sallallahu ala Muhammad. Preuk jaga ureueng inong, péh ngon, "Ya Allah, kawoe." Ha, kawoe. Ban lôn kheun kawoe, bibi jak woe. Hana meusalah, jeuem ka poh syèk, kai meukawen dua boh jarôm. Meunyoe kai meukawen jarôm, siat lé ka lahé aneuk saboh lé, poh sa saboh, poh dua ka dua boh. Ilôn kumat haba droeneuh poh sa, poh sa tawoe. Ha, poh 12 ka neubeudôh. Tapi hana peue-peue mak, memang ka trok SMS, "Yang, pulanglah." Nyan ka jiwoe ju. Soe tu'oh kadang bak nunggoe nyan meutamah umat thon ukeue saboh teuk. Bukan. Nyoe lakèe meu'ah gurèe-gurèe mandum, mungken ubena pendakwah di Gampông Tua Lada paleng ancô keu malam nyoe. Leulah lôn mak, kubra leulah lôn. Hék that. Ka. Wala maksud. Meunyoe meunan, jak beuet rayeuk that pahala jak beuet. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe kunjông 1000 droe jeunazah. Nyang keulhèe lagèe kunjông 1000 droe ureueng sakét. Ha, ék tajak, ék neujak mak 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Paleng dit sidroe-droe 1000 droe 20 ju, teuma ék majeulis taklim na payah ba péng 20 juta. Meunyoe na geuwoe céléng, abéh le meurubayah. Wan di langganan 2000, 1000. Ladôm na si ureueng beuet, ka meuthon-thon geujak beuet, meusigoe tan geutiek péng, meucibèe tan. Nah, jak beuet meusunggoh-sunggoh. Ngon tabeuet geutueng iba, ngon tabeuet na beukai uroe akhé, ngon tabeuet udeb agama. Beuna beuet. Nyoe harapan lôn, leubeh-leubeh lam Gampông Tua Lada. Meunyoe ureueng tuha geutem beuet, aneuk muda nyang duek-duek nyoe, si awak beuet-beuet beureukat. Nyoe nyang sayang droe nyoe. SMP, SMA ka han tem jak beuet lé. SMA jak kula han jeuet baca Quran. Lôn nyang hireuen lôn mak kon keu jih han jeuet baca. Droeneuh ureueng chik. Pakon hana meurasa beuban? Ya Allah, pakon aneuk lôn han jeuet baca Quran? Ya Allah, pakon aneuk lôn hana seumayang? Dit mak, dit mak na pikeran ureueng chik keu aneuk dit. Pikeran teuntang agama dit. Meunyoe keu masalah bu sabe-sabe teuingat keu. Gam ka pajoh bu, gam ka pajoh bu, gam ka pajoh bu. Aneuk lôn na seumayang, aneuk lôn na beutôi beuet. Uroe nyoe hana meuneupeurumeuen pih, rata keudè wifi aneuk miet teuduek-duek. Nyoe ho ka tokoh-tokoh Tua Lada. Bèk jeuet droeneuh peunonton keuhancuran generasi Tua Lada. Teutaeu malam hana jak beuet rata keudè wifi duek. Pak geuchik nonton nyan, imum nonton nyan, peugah-peugah lom. Aneuk miet tanyoe ka duek-duek keudè kupi. Hana sebuah pemikiran untuk menyelamatkan mereka daripada rusak moral mereka. Lakèe meu'ah. Aci sigoe neuduek malam nyoe, wahai tokoh-tokoh, laén teuh laén. Aparatur, perangkat, itamong dumpeue kaur-kaur mandum inan. Bapak geuchik tamong inan, kungku imum. Aci neudeungoe haba lôn sikrek neukheun bak até sanubari droe malam nyoe. Ya Allah, rab 5 thon sapo kamoe duek jabatan Tua Lada. Seulama lôn duek jabatan rab 5 thon, dubna na program lôn keu agama Droeneuh, ya Allah. Padum na pikeran kamoe tokoh-tokoh untuk peuseulamat aneuk muda gampông, untuk peuseulamat generasi gampông beulam neubeuet. Dubna na program nyan, ya Allah. Sang lôn tuan rasa, jareueng-jareueng na kantô keuchik nyang rapat teuntang perbaikan akhlak. Nyang na rapat perbaikan jurông mana, perbaikan lueng mana, BUMG ke mana kita bawa. Nyoe meunyoe memang na pikeran bak abah neumeuseu, hai teungku, peue tanyoe urusan aneuk gob, beutôi aneuk gob, ma i gob, aneuk i gob beutôi, watèe reuloh agama bak aneuk gob, soe po agama reuloh? Agama gob, agama tanyoe? Nyan maksud lôn. Maka malam nyoe ci teumiké that, droeneuh pih cupo. Ci seuôt beujujur. Seulama udeb neudub noe ka hi-hi tuha, ka hi meuninggai neudub noe. Dan éh-éh ngon lakoe, na peunah neukheun-kheun bak lakoe, "Ayah, si abang ka rayeuk, si kakak ka rayeuk, tanyoe ka tuha-tuha dua teuh. Teukeudi meuninggai tanyoe dua, Ayah, aneuk tanyoe ék jeuet jeumbatan keu syeuruga atawa jeumbatan keu neuraka?" Na peunah neutanyong-tanyong haba nyan beujujur bèk sulet? Hana, ngku. Seuakan-akan aneuk nyoe lheueh tameuaneuk na rayeuk ju keudroe, na ka keuh meunan ju keudeh. Kon. Nyan aneuk nyang geujok lé Allah bak droen saboh, dua, lhèe, peuet boh sapo, gèt neujaga seubab droeneuh tamong syeuruga. Hana gèt neujaga ngon jih keuh droeneuh tamong neuraka. Nyang meupatéh. Maka beumeurasa beuban aneuk nyang ka na uroe nyoe. Peue lom nyan aneuk-aneuk inong dum. Aneuk inong cupo meunyoe gohlom meukawen han glah langkah ngon droen. Ho ya ijak, pat ya iduek, dosa keu droen iplueng. Tapi meunyoe ka lheueh meukawen nyan ka glah ngon droen. Paki keuh aneuk droen ka ijak masa boh nyan, jak kuliah keunoe, kuliah keudeh, trok keudeh, iwek-wek keunoe, iwek, dub na desya. Beutingat keunan mak, tanyoe mak, tanyoe manusia nyoe na syeuruga na neuraka. Maté leumo hana syeuruga neuraka jih. Maté kaméng hana syeuruga neuraka, maté bui hana syeuruga neuraka, maté ureuëng lagée bui na. Bak beda bui, bui lagée bui ngon ureuëng lagée bui beda. Mantong gét bui lagée bui. Bui lagée bui tapageue han igrôp, tapi meunyoe ureuëng lagée bui igrôp. Peue seungab le? Ya mak, na deungoe mi, nyoe ho ureuëng syiek lôn, adoe-adoe lôn, syedara lôn lam meulasah. Tolong selamatkan anak-anak bangsa, tolong selamatkan anak kampungmu. Jangan biarkan mereka terdidik bodoh tanpa ilmu agama. Meunyoe taharab bak mai, mai pih larak dua barkung ayah. Kiban pih cuba peugah kanun lam gampông. SMP, SMA wajéb beuet. Hana neubi jak bak dayah nyoe pat meunasah peugah beuet, plot dana. Eu gurée seumeubeuet, bék biarkan generasi hanco. Uroe nyoe meulasah nyoe mantong na ureuëng tuha-tuha nyoe. Maté ureuëng nyoe soe peureumeun. Ilôn mak lam gampông majlis taklim maté ureuëng seumeubeuet hana susah lôn. Jeuet tamita ureuëng beuet, ureuëng seumeubeuet laén. Maté ureuëng beuet soe beuet ukeue. Meuseu nyoe inoe na ureuëng agam jak beuet 50 droe, tieb-tieb malam Jumat sabe geujak beuet 50. Ha, meusigoe maté 50 droe. Jumat ukeue soe jak beuet? Na lom. Nyan maksud lôn bri tem gantoe lé aneuk tanyoe, nyan maksud lôn. Tapi uroe nyoe hana soe pakoe tanyoe, neukalon balée beuet lam gampông la hayyun wala mautun, han udeb han maté. Aneuk miet bak wifi nyoe, bak keudè kupi jih mandum ngon game, mandum ngon HP. Tajok HP saboh sapo lom keu aneuk. Uroe nyoe nyoe tahieng-hieng aneuk teumeu'en HP. Pajan meunyeusal mak watée lheueh maté droeneuh neuwoe malam Jumat u rumoh, ya inan neuklik, neudong pintoe rumoh aneuk. Mak i luwa neuh. Ka kalon neuk lam kubu mak neuk. Kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuk. Mak i donya na seumbahyang neuk. Mak i donya na puasa neuk. Tinggai seumbahyang mak, tinggai puasa mak, mak harkat uroe malam deumi gata neuk. Pakon tuwoe keu mak neuk, pakon tuwoe keu mak neuk, mak woe u rumoh malam nyoe neuk, mak lakée doá bak gata neuk. Mak ka buhuk lam laôt dosa. Alhamdulillah. Aneuk na tinggai Kuta Krueng walau meusiat. Na tinggai blang blah déh siat, na tinggai i Ila Teuk siat tawoe malam Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lheueh ibaca Yasin, ileueng jaroe, "Ya Allah, neupeutulông mak lôn, neupeujeuet kubu mak lôn peungeuh beureukat Yasin." Seunang neupeugah. Tapi aneuk nyang neukeubah uroe nyoe bèk la'an ibaca Yasin, iseumayang tan, weueh neupeugah. Neudong pintoe aneuk, pakon tuwoe keu mak neuk. Sikureueng buleuen neuk gata mak kandông neuk. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk, han lahé normal mak blah pruet mak deumi seulamat gata neuk. Pakon beugitu rayeuk gata tuwoe keu mak neuk. Hana mak duek i rumoh neuk, rata lampôh gob blang gob mak tumpah keureuja mak mita péng uroe malam deumi gata neuk. Mak peukula gata nak na masa depan gata, tapi pakon tuwoe keu mak neuk uroe nyoe pakon neuk. Ka jeuet mak neuh peugah bak peue jeuet. Sayang neuh that keu mak, meuninggai mak neuh uroe phon neuh klik. Nyan soe nyang trok jamé klik. Mak lôn keuneuk sakét keu meuninggai bunoe beungoh. Soe nyang trok uroe phon, uroe keudua ka kureueng bacut. Uroe keulhèe tiga droe peugah haba ngon jamé. Lheueh neujôh seumiyueb mak-mak pula batée nyang langsa, woe langsa, nyang teukeungon woe teukeungon, mak pat éh, pat lam lampôh jeurat soh jeuet takeubah. Na teungoh teugeulom tan nangku. Nyang keujeuet peusan lôn bék jeuet keu aneuk seupah seupeueng keu ureuëng malo. Hék teuh ureuëng chik jameun geumadeueng jinoe tan lé tabakoe. Nyoe keu nyoe cit peugah keu aneuk droe dubna ka neumeuaneuk droe, ék jeuet keu aneuk nyan. Ék ngon aneuk nyan syeuruga peue ngon aneuk nyan neuraka. Nyoe keu nyoe lôn mohon malam nyoe. Bak peurangkat-peurangkat balée beuet na lam gampông neupeugét kanun syara meutuwah neupeugét. Bék lé duek-duek aneuk miet nyoe meu'en HP. Bék lé duek-duek aneuk miet nyoe lalée ngon game. Sayang tuha lada 10 thon ukeue. Sayang 15 thon ukeue. Takot pimpin lé ureuëng puwoe. Peureuté peuet sabé uroe nyoe, peureuté weng chip uroe nyoe, peureuté maén game. Nyan keuh nyan tukang mat nanggroe ukeue. SS. Jak-jak lé, pup lé sidroe. Nyan ku. Maka haba ubé haba, buet ubé buet, peusan lôn satu, bil ilmi hayatul is, ngon beuet agama akan kokoh tuha lada. Meunyoe hana beuet, Islam akan tengge. Mudah-mudahan nyang lôn sampaikan dari bunoe ka poh 10 bunoe ka lôn ék kureueng 10, nyoe ka poh 12 lewat 15 sama deungon ka 2 jeuem 25 menit, rab 2 jeuem siteungoh. Keusimpulan, mulod beuéh, keudua bék na ataha, keulhée bék na perbuatan haram. Jadikan Muhammad suri tauladan. Kita hebat hari ini berkat Nabi Muhammad. Basahkan bibirmu dengan berselawat kepada Nabi Muhammad. Jangankan kita, Allah sendiri berselawat kepada Nabi Muhammad. Kemudian lahir Muhammad mempersatu umat. Mari kita bersatu, bék pecah belah. Lahir Muhammad pinah mabök judi zina. Mari kita basmi selangkah demi selangkah. Lahir Nabi Muhammad membawa agama yang paling murni, Islam. Maka tugas kita sama-sama menjaga, harapan lôn, harapan lôn. Jangan pisahkan agama dari kehidupan. Maknanya, ke mana engkau langkah, apa yang engkau lihat, apa yang hendak lôn lagée sikap, boleh hendak lôn lagée perilaku. Kalau Islam mengatakan tidak, maka tinggalkan. Nan deungoe mi. Saboh teuk nyang terakhir, ata nyang keujadian lam gampông uroe nyoe bermacam-macam. Meunyoe buet nyan sesuai muafakat lé syariat, silahkan. Tapi meunyoe buet nyan hana muafakat ngon syariat, coba tinggalkan. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwa